Halo semuanya, selamat datang lagi di channel aku, Gen Tutorial. Di video kali ini aku bakal bahas bagaimana cara membuat animasi subscribe untuk video YouTube secara gratis tentunya di Adobe Premiere Pro. Bahan-bahan yang kalian butuhkan di sini adalah MOGRT, kemudian foto yang sudah dibuat bulat seperti ini sebagai logo channel kalian, kemudian green screen dan sound effect. Ini semuanya kalian bisa download gratis di deskripsi. Kemudian kalau sudah punya, langsung saja buka Adobe Premiere Pro kalian. Di sini saya menggunakan Adobe Premiere Pro versi 2020. Tentunya ini adalah versi bajakan. Buat project baru. Kemudian yang pertama kali kita lakukan adalah mengimport MOGRT yang sudah kita download tadi. Buka saja file yang sudah kalian download di MOGRT-nya. Di sini kita seret dan tempelkan di bagian Essential Graphics. Lepas saja, dia langsung masuk sendiri. Nanti ada di bagian paling atas. Nah, ini dia sudah masuk. Tapi pastikan kalian pilih di menu Essential Graphics, jangan di menu Effect. Oke, selanjutnya kita buat sequence. Ini belum ada sequence-nya ya. Kita tambahkan video baru. Terserah mau video apa saja. Kemudian videonya kita hapus. Sekarang kita sudah punya sequence. Langsung kita drag. Nah, di sini kalian mau menggunakan resolusi yang seperti video kalian drag kemari tadi, atau menggunakan resolusi dari si MOGRT yang ini. Kalau ingin menggunakan resolusi dari template yang ini yang akan kita edit, klik Change Sequence Setting. Kemudian kita tambahkan green screen-nya. Nah, green screen-nya ini kita taruh di bawah. Ini kita geser ke atas. Kita taruh dia di sini. Baru kita rapatkan lagi seperti ini. Kemudian kita klik, lalu klik kanan. Di speed duration kita buat 120%. Kemudian kita checklist di ripple edit, shifting trailing clips. Centang. Lalu klik OK. Kemudian kita perbesar. Oke, kita buat dia di sini, kita hapus. Nah, di sini green screen-nya kita sesuaikan sama ukuran layar. 150. Nah, di sini kita tambahkan audionya untuk mengukur durasinya. Ini sound effect-nya kita tambahkan. Nah, dia ada di sini. Kemudian ini semuanya kita sesuaikan sama ukuran sound effect-nya. Ini gambar green screen-nya kita sesuaikan. Kemudian ini kita potong, hapus. Kemudian di sini kita klik MOGRT-nya yang ini, YouTube subscribe ini kita klik. Nah, muncul tool-tool seperti ini, kita taruh di tengah. Sekarang kita bakal mengubah tulisan-tulisan yang ada di sini. YouTube channel kita ganti ke nama kita, Gen Tutorial. Klik sembarangan di tempat lain. Di sini juga kita bisa mengubah tampilan fontnya. Kita cari di sini. Misal saya di sini bakal menggunakan Gill Sans Empty. Kemudian juga kita bisa modifikasi lagi. Saya ingin buat miring saja. Nah, dia sudah miring, atau kita bisa perbesar ukurannya. Ini 169 ke 175. Enter. Kemudian di tulisan 1 juta subscriber yang bawah ini juga kita bisa ganti tulisannya. Misalnya kalian mau ganti ke huruf atau angka yang lain, 1 juta subscribernya. Saya di sini ganti ke, karena channel saya konten tutorial, maka cocok kalau saya buat Education and Information, edukasi dan informasi. Kenapa saya buat bahasa Inggris? Karena biar orang selain Indonesia itu paham maksudnya itu, tulisan itu apa artinya. Kemudian kita juga bisa memperbesar ukuran fontnya. Ini 101 saya buat jadi 110. Nah, jadi seperti ini. Kalau sudah, kita scroll lagi ke bawah. Nah, di sini ada tulisan subscribe. Kita coba ke feed, kita ganti ke 100%, kita turunkan ke bawah, geser ke samping. Nah, tulisan subscribe di sini, ini ada tanda serunya. Jadi di sini saya akan hapus tanda serunya, lalu biarkan seperti ini, subscribe.
Oke, karena di tombol YouTube sendiri itu versi originalnya kan tidak ada tanda serunya ya. Selanjutnya untuk bagian tulisan-tulisan yang bawah ini subscriber ini sudah pas semua, ini nggak perlu kalian ubah lagi. Dan coba kita putar. Kita ke feed lagi, lalu kita putar. Nah, di sini sudah selesai semuanya ini. Ini tinggal kita tambahkan foto kita ya. Di sini guys. Nah, di sini. Tapi sebelumnya kita potong terlebih dahulu. Kita potong. Kita potong scene-nya terlebih dahulu. Satu. Nah, di awal ini belum muncul ya. Jadi kita maju satu frame. Nah, ini baru muncul. Jadi kita potong. Yang kita potong apa? Yang kita potong adalah MOGRT-nya. Jangan green screen. Ini green screen, yang atas MOGRT. Jadi yang kita potong MOGRT-nya. Oke. Kita potong. Ini kita potong, tap. Kemudian di sini kita sesuaikan lagi nih. Nah, ini kita tarik aja sampai full. Juga tarik sampai full. Oke, coba kita putar. Ini dari scene pertama, dari frame pertama ini sudah muncul ya. Coba kita putar. Oke. Ini laptop saya agak sedikit nge-lag ya, karena timelinenya langsung merah gitu. Nanti kita bisa render. Tapi sebelum itu kita bakal masukkan foto kita ke sini. Ini kita buat 150, kita turunkan ke bawah supaya lebih kelihatan guys. Kalau tadi tampilan sangat kecil. Nah, ini sudah lebih enak dilihat. Tambahkan foto yang sudah kalian siapkan. Nah, fotonya langsung aja kita taruh ke atas ini. Ini kita perkecil. Nah, kita ubah dulu ukuran fotonya. Kita buat 7. Kemudian kita ke fit lagi. Nah, fotonya berada di sini. Ini kita geser. Geser lagi. Oke, kita balik lagi ke 150%. Turunkan, geser. Geser. Oke, nah sekarang kita akan mempaskan foto ini ke dalam lingkaran merah ini. Ya, kita klik fotonya, kemudian kita geser. Kita geser. Kemudian kita naikkan. Nah, ini kira-kira sudah pas semua ya. Kemudian kita naikkan ukurannya. Ini 7,0 kita ganti 7,5. Oke, ini sudah pas guys. Sudah pas. Kalau misalnya agak kelihatan lagi, kalian tambahkan sedikit 7,5 jadi 7,6 seperti itu ya. Nah, ini 7,6, saya pakai 7,6. Kita maju satu frame. Tapi sebelum maju kita harus mengaktifkan toggle motionnya, toggle animation. Ya, ini kita aktifkan. Nah, kemudian kita akan bermain framenya di sini. Maju satu frame. Lihat di sini saya maju satu frame ya. Nah, ini frame sebelumnya, saya maju satu frame. Ini lingkarannya membesar. Foto kita juga kita ikut perbesar. Pokoknya kita harus menutupi seluruh lingkaran ini. Oke, 13,6 kayaknya kebesaran, kita buat 13,0. Nah, ini coba kalian perhatikan guys ya. Berarti ada yang kurang rapi tadi. Sebelah sini nggak kelihatan garis merah, sebelah sini kelihatan. Ini kita paskan lagi. Oke, sudah pas-pas di tengah dan ternyata masih menyisakan lingkaran merah. Berarti scale-nya kita naikkan 13,1. Nah, ini sudah pas. Atau kalau masih kurang puas, nanti kalian bisa setel sendiri sesuai dengan selera kalian. Pokoknya dibuat serapi mungkin. Makin rapi, makin bagus gitu ya. Ini saya buat, ini kayaknya masih kelihatan ya. Saya buat 13,2. Oke, ini sudah sempurna. Kemudian kita maju satu frame lagi. Kita besarkan lagi fotonya. Terlalu besar, 17,2, 17,5, 18 coba. 17,9. Oke, 18. Nah, di 18 dia pas. Nah, kalian lakukan semua ini terus menerus sampai ke 1 detik pertama. Kita geser sampai 1 detik pertama. Nah, sampai di sini kira-kira guys ya. 1 detik 8 frame. Nah, kalau sampai di sini nanti itu ukurannya tidak perlu lagi kalian sesuaikan.
karena kedepannya itu bakalan cocok gitu ya. Ini kita rapikan biar sesuai dia. Ini foto kita ya, foto yang jadi ikon channel. Silakan kalian rapikan. Cara rapikannya seperti yang aku bilang tadi ya, kita maju satu frame, kita maju lagi. Nah, kalau masih kelihatan garis merahnya kalian sesuaikan, apa dia kurang ke kiri, kurang ke kanan, kurang besar, kurang kecil, nah gitu. Nanti foto nanti garis merahnya ini nggak kelihatan lagi nih. Coba ya, saya contohkan 18,5, 19. Oke, 19 juga masih kelihatan, 19,1. Nah, pas. Kemudian maju satu frame. Nah, ini nggak kelihatan. Coba kita perkecil. Nah, kita perkecil. Nah, ini kan tidak kelihatan lagi ya garis merahnya. Yang menjadi tolak ukur kita adalah garis hitam. Nah, garis hitam balik ke 150%. Oke, kita paskan lagi. Oke guys, jadi kita memainkan motion untuk si gambar ini, si gambar ikon channel ini, cuma sampai di berapa ini? 1 detik, 0,08 frame. Nah, ini dia. Jadi seterusnya sampai habis, ini gambarnya tetap sama. Nah, seperti itu ya. Kita bisa cek di sini. Nah, tidak ada yang keluar. Jadi fix sampai di sini selesai. Jadi kalian hanya perlu memainkan motionnya untuk si ikon channel ini sampai ke 1 detik 8 frame ya. Ini 1 detik 8 frame. Dari 1 detik 8 frame ini kalian terus memainkan ini. Kalian sesuaikan gambarnya harus pas di tengah, tidak boleh keluar dari garis dan tidak boleh melebihi garis, seperti itu. Kemudian kalau sudah seperti ini kita fit lagi. Kita bisa putar, kita render terlebih dahulu ya. Oke, sudah selesai dan hasilnya seperti ini guys. Kita putar dari sini. Nah, ini sudah mantap guys ya. Kita ke awal video, Shift I. Nah, kita putar pelan-pelan. Nah, kalian coba lihat tidak ada scale yang keluar. Nah, jadi ini sudah sesuai semua, baik green screen, kemudian MOGRT-nya, dan juga sound-nya. Kita putar ulang. Nah, kita tinggal ke tahap akhir. Di sini, di ujung sini, kan ada bunyi whoop gitu. Nah, ini untuk menghilangkan si tulisan ini. Ini nanti masuk ke dalam ke sini. Nah, sekarang kita klik di MOGRT-nya. Kalian coba lihat di YouTube subscribe ini. Nah, kita klik di sini. Kemudian kita mainkan. Kita mainkannya di sini. Nah, di awal bunyi whoop gitu. Nah, di awal sini kita mainkan. Ini ada di 6 detik pas guys ya. 6 detik pas ini kita mainkan. Kita klik dulu. Kemudian positionnya kita aktifkan. Kita ke akhir video. Nah, kita ke akhir seperti ini. Lalu kita masukkan ke dalam. Ya, kita geser ke dalam. Kita geser dia ke dalam. Nah, ini kita buat ke 150% lagi supaya gambarnya lebih jelas, lebih detail. Oke, kita masukkan ke dalam. Nah, tersisa kira-kira sebesar ini. Nah, ini kita sisakan untuk apa? Untuk mengukur si foto kita. Karena fotonya kan ketinggalan ini. Kita coba lihat fit. Nah, ini fotonya ketinggalan. Jadi fotonya juga akan kita pindahkan bersamaan gitu. Jadi ini sudah untuk di bagian subscribe-nya ini. Kita ke 150%, kita geser, kita turunkan ke bawah. Jadi dia kita masukkan habis, tinggal sedikit. Kita klik, kemudian ini kita masukkan guys ya. Nah, tersisa sedikit saja. Segini aja udah cukup untuk mengatur si foto kita yang satu lagi. Sekarang kita fit lagi, kemudian kita klik di foto ini. Nah, ini dia. Ini adalah foto kita ya. Nah, foto yang ini. Kita ke effect control, kemudian di 6 detik. Nah, di 6 detik sini ini juga kita tandai positionnya. Nah, ini kita tandai aja di sini. Nah, kita tandai. Kemudian kita juga ke akhir video. Nah, ke akhir video. Ini akhirnya guys ya. Ini juga kita pindahkan. Kita ke
sini, kita geser. Nah, kita geser. Kira-kira masuk menyamai kedudukan di sini. Ini kan nggak kelihatan ya. Kita ke 150% lagi. Kita turunkan ke bawah. Kita geser. Naikkan ke atas sedikit. Nah, sekarang kita sesuaikan. Nah, hop, hop, hop. Nah, enter. Nah, sekarang coba kita render lagi. Karena kalau di play seperti ini nggak bisa di play full, harus di play 1/4 dan itu bakalan buram. Kita fitkan lagi dan kita render. Kita putar. Oke, sudah selesai. Sekarang kita export videonya. Kita ke awal video, mark in, kemudian ke akhir video, mark out, kemudian ke file, export media. Di sini yang kita setting hanya bitrate-nya saja dan kita centang render at maximum depth karena kita menggunakan banyak gambar kecil di sini. Jadi kita klik render at maximum depth. Kenapa? Biar proses rendernya dibuat lebih maksimal dan juga kalian centang di bagian use maximum render quality. Tetapi di video biasa kalian tidak perlu mengklik ini dua ya, karena nanti proses ekspornya bakalan sangat lama gitu. Ini untuk video 8 MB saja, ini prosesnya mungkin bisa sekitar 2-3 menit. Kita klik export. Oke, kita cek bitrate-nya dulu. Nah, bitrate-nya jangan lupa kita klik di CBR, kemudian kita buat 12 bitrate. Nah, oke. Ingat CBR dan target bitrate-nya 12 Mbps. File size-nya jadi 9 MB, tadi 8 MB, naik 1 MB, lalu klik export. A few moments later. Oke, selesai. Sekarang coba kita cek hasil editingnya. Nah, ketika kalian ingin mengedit video nanti tinggal tambahkan aja nih. Misalnya ini saya contohkan ke video scene. Oke. Nah, ini videonya. Ini contoh misalnya video kalian ya. Nah, ini contoh video kalian. Oke, sekarang kita tambahkan logo subscribe kita yang tadi. Ini dia, kita ambil aja. Kita seret ke sini. Kemudian kita ke effect. Lalu kita cari Ultra K. Ultra K. Kemudian kita seret ke videonya. Kita scroll ke bawah di bagian effect control. Di bagian key color kita klik pensil ini, kemudian arahkan ke layar. Kemudian ini masih kurang sempurna, kita sempurnakan. Settingnya dari default kita rubah menjadi agresif. Nah, coba kita ulang dari awal. Kita render dan hasilnya bakalan seperti ini. Ini saya perbesar biar lebih kelihatan dari awal. Oke guys, itu dia caranya untuk membuat animasi subscribe kalian sendiri di dalam Adobe Premiere Pro. Terima kasih sudah nonton video ini. Jangan lupa klik like, klik subscribe, kemudian kasih komentar biar aku lebih semangat lagi dalam memberikan konten-konten yang lebih menarik. Di video berikutnya aku bakal kasih tutorial untuk edit subscribe yang versi yang satu lagi ya. Jadi ada banyak di sini subscribe dan semuanya bagus ini semuanya ya. Tapi tentu cara pengeditannya berbeda-beda. Nanti kita bakal bagikan satu persatu. Nanti ada part-part selanjutnya dan ini adalah video untuk part pertama, cara membuat subscribe seperti yang aku jelaskan barusan. Kenapa aku bahas ini yang pertama? Karena ini yang seperti ini yang paling banyak digunakan oleh orang-orang dan tentu kalian mungkin juga suka. Kalau kalian tidak suka nanti kita tunggu aja video berikutnya, aku bakal bahas yang ini contoh ya. Nah, ada yang seperti ini juga. Aku rasa kalian juga sering melihat motion graphic template yang seperti ini. Nah, jadi channelnya seperti ditarik dan seperti seolah-olah orang-orang ini benar-benar klik subscribe dan like. Ini nanti aku bakal bahas di video edit animasi subscribe part kedua. Terima kasih sudah nonton di channel ini. Sampai jumpa di video aku berikutnya.